מזמור לאדוני הארץ ומלואה תיבד ויושבבה כי הוא על ימי מסדה ועל נהרות תכונניה מי יעלה בהר אדוני מי יכון במקום חוצו נקי כפיים עובר לבב אשר לא נשא לשאו נפשי ולא נשבע למרמה ישברך מאת אדוני ושלך מאלוהי שו זה דור דור שו מבקשי פניך יעקב שלה שערים ראשיכם ונשאו פתחי עולם ויבוא מלך הכבוד מזי מלך הכבוד אדוני צבאות המלך הכבוד שלה. המזמור הזה שאני קראתי עכשיו אומרים אותו בראש השנה וזה קרוב לעניין לכן אמרתי אותו.